ke manyami le mahlomola ge badudi ba mešatšana ya Burgersfort ba lobile magae a bona ba latofatša baotledi ba ditekisi ka tikologong ye ka go tšhela mekhukhu ya bona ka petrol le go ikgotetša ka mollo. Mekhukhu ye 25 e swele lore le go tlogela malapa a sena diaparo, dijo le mafelo a go robala. Badudi ba re mekhukhu ya go feta 70 e tshumilwe ka mo tikologong ye kgweding ya February le nyaga e fela ga gona yo a swerwego. Ba re ba lobile ditokomane tše bohlokwa bjalo ka dipasa le diaparo tša bana tša sekolo. Badudi ba re beng ditekisi ba thibetše gape bora ditima mollo gore ba seke ba tima mello ya mekhukhu ya bona. Ai ke malokela ke tle mo ka taba tša mošomo ke be ke perekela ka moke ka ge le gore a ke bereke. Then from there ka kgweding ke kgona go hwetšanyana tšheleng ya gore bana ba kgone go ja gae. Then ba tšhubile then ka tloga ka hwetša gore ga gona ntho nka e dirago bjale ke no thorobalela mo sekankeng. Bana soge ke bolela se ke fole ba kgopelela motseng go ke ba beile ntse gore ba kgone go ba safe ka lebaka la re mo gone na bo safe ba sa le gona ka fokisa gore go no šala nna ke le ke no ba re sukela ka mollo le di petrol ba fokela ba gasha ba re tshuba go tshubiwa mo dipasa dieng di swele a re le so a rena dipalesa re feletse ka maapare mo robetse mo ntle. Go le bjalo bora ditekisi ka Burgersfort le dinaga mabapi ba re mekhukhu ye yo ke tša bosenyi gausi le renke ya ditekisi ka Burgersfort. Ba re gape mekhukhu ye e agilwe ntle le semolao le go dulwa ke bagweba ka diokobatši le basenyi. Re ile ra lemoga gore re na le challenge especially ka taba dinyaope le ditsotsi ge o ka lebelela pleke ekhwi ditsotsi tše dintšhi ge di utswa ka mo toropong di tšhabela ka mo e le gore le maphodisa a palela ko gore ga ba rekediša ba fihla mo ba ema ne ba sa kgone go tsena ka mo. Badudi ba mo ba šetše kgakanegong morago ga gore mekhukhu ya bona e tshungwe lore ba ipiletša go mmušo go ba thuša ka diphuthelana tša dijo le lefelo leo ba ka fihlago hlogo. Maphodisa a profense ya Limpopo a re ba gare ba nyakiša molato wa go fišwa ga thuto. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Burgersfort.